a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu na isulud yu lang masalese ing kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa. At agkatan la pu ring maldan a makiabe tamu pung makibat karing dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Atyu tana pu king 32 Domingo ning karaniwan a panaun. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, inaus na katamu ning Dios, ba tamung mitipun anting metung a pamilya. Makiramdam karing keyang amanu a babie-bie alang angga, at antimurin tanggapan ing keyang kakamal-kamalan a katawan at daya. Isundu tamu pu iti, at bang kanita, lalu ta pang maging karapat-dapat magdaun kaniting Santa Misa, sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan. Magpakumbaba tamu, aminan tamu ing agawa tamung kasalanan. Manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginung Jesus, ikang ing dinalan dakal a kasakitan at mete para kekami ngan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing sinubling mebie at pepaitas banua. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing sinabing magbalik kang pasibayu king tauling panaun. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagnasan mung akatab mi ya ing Anak mu keti sulip bilang kayantabe mi king bie. Papanatilian mu keng parating makagising at masigasig makibat king lugud na. Ayaluk na kekami kaniting banal a Eukaristia, king keyang pamamatawad karing kapalyarian king bie mi, karing kekeng kapatad a pigkatiwala na kekami. Bustan mung ya ing maging kapayapan mi karing kekeng kaligaligan, ing tula mi agyang potang daralan keng kasakitan. Ing bie mi't ligaya lipat ning kamatayan. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ing kabiasnan maslag ya. E ya makulimlim ditak man. Ding malugud keya malagwa reng atuklasan, at akakit deng agad ding magdulap keya. Ding magimbut keya malagwa nong panusigan. Pakilala yang agad karela ngan. Manaya kang maranun keya, at e ka misakitan. Dasnan mu neng makalukluk king tukuran mung eran. Isipan me mu lubus meng atalastas. Abangan me at ing kabalisan lub mabating keka. Ing kabiasnan mismu, luluyun yang manintun karing matampang tanggap keya, at malugud yang papakit karela king pamaglakad da. Asalubungan meng agad busal ning pamisip-isip da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ku, ika ing kakung Dios, tapat da kang pagdulapan. Ing mabilug kung pangatau, mauya keka. Ing kaladua ku, managimpan ya keka. King melangi at mengabatak a gabun a mau keka. Paintulut mu ing akit da ka king banal mung santuario. Pakit mu kaku sikanan mu't upaya, ing lugud mung alang kupas, mayap e palak kening bie ku, inya pupurian da ka. Pasalamatan da ka keka ning bie ku, at manalangin ku keka, ing kaladua mu kumabsi ya, antimo ating piesta. Dalitanan da ka karing mangasayang kanta ning kapurian. Gaganakan da ka kabang makakera ku, kilub ning kabukas, ika ing isipan ku, uling parati mu kung sasaupan, king lilung ding pakpak mu, karing masayang dalit ku. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, buri ming abalu yu ing katutuan tungkul karing mengamate, ban e kayu lungkut antimo ing taung alang kapanayan. Maniwala tamu king mete ya i Jesus at sinubling mebie. Anya, maniwala tamu ing pasublian na lang mamie mu naman ning Dios ding sablang mete a manalig kang Jesus, bang iyabe na la keya. Iti ya ing turu ning Ginu, at sasabian na kekayu, datang yang pasibayu ing Ginu, at itamung mabie pa, king aldo a datangan na katamu, e tala labisan ding mengamate na. Kuldas yang ibat banua ing Ginu, kayagnan ning siwala ning arkanghel a mamaus at mumutus, at ning tiup ning trumpeta ning Dios. Muna na lang subling mie ring mengamate, ating kapanaligan kang Kristo. Kaybat na nita, itamung mabie pa, iyukyat na katamu king biga, at iyabe karing pepasublian nang mie, ban salubungan taya ing Ginu king banua. At kanita, akayabe taya ing Ginu kapilan man. Inya, mipapamatula kayu king metung at metung, kapamilatan da reting amanu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mingat kayu at magsadya, uling e yu balu nung kapilan ya datang ing Anak ning Tau. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talimhaga karing keyang alagad. Ing kayarian ning banua apakiwangis me king anti kaniti. Ating 10 dalagang linwal ban salubung king lalaking kakasal. Atin yang daralang sulu ing balang metung karela. Ding lima karela mangmang la, at ding lima naman maisip la. Ding limang mangmang dela ra la ring karelang sulu, dapot e la migbakal laru. Dapot ding limang maisip migdala lang aliwang laru, bukud ketang atyu karing sulu ra. Meyantala ya ing lalaking kakasal king panyatang na, inya ikwa rang mitundu ring dalaga anggang king mipatudtud la. Dapot inyang kapitangan nang bengi, meramdam ya ing kulisak, "O ya na ing lalaking kakasal, lumwal na kayu at salubungan ye." Migising la ring 10 dalaga at inayus da la ring karelang sulu. Ngara ring limang mangmang karing limang maisip, "Idake yu kami king kekayung laru, uling matatda na la ring sulu mi." Dapot ngarang mekibat, "Magkang e makagyu kekatang ngan. Mayap a munta kayu saguli karing tindahan at sali kayung para kekayu." Inya linwal la ring limang mangmang ban saling laru. Kabang alalu, dinatang ya ing lalaking kakasal. Ding limang dalagang maisip a makapanaya at makasadya, melaus lang linub king lugal ning kasalan, kambe ning lalaking kakasal, at misara ya ing pasbul. Kaybat na nita, dinatang la ring limang mangmang a dalaga. "Ginu, Ginu, ibuklat ye pu ing pasbul," ngarang kukulait. Dapot nganang mekibat karela, "Makananu keng ibuklat, e ra kayu akikilala." "Ngaku wari," nganang memupus Jesus, "maglame kayu, uling e yu balu ing aldo ni ing oras." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Kumusta na ko pu? Mayap, antimurin pu ikami mayap mu na naman. Kasanting na ning amanung mayap. So, lawen taya pu ing ebanghelyo, kening tauli ngana, "Ngaku wari, maglame kayu, uling e yu balu ing aldo ni ing oras." E yu balu ni ing aldo ni ing oras. Tandanan tamu pu, kilub na ning pabanua keng liturgical year, atin tamung 34 Sundays. Atyu tana keng 32nd Sunday. Buri nang sabian, malapit neng mapupus ing liturgical year. At uli pung malapit neng mapupus ing liturgical year, ing ebanghelyo tungkul ya king kapupusan. Nanung kabaldugan na ning e yu balu ing aldo ni ing oras? Ing buri na pung sabian nita, i Kristo magbalik yang pasibayu, E tamu pu balu nung kapilan ya magbalik, e tamu balu ing banua, ing aldo, ing oras. In a narrower sense, ing buri nang sabian, it is about the second coming of Jesus. Magbalik yang pasibayu, antimo ing sasabian na ning second reading. So, e tamu pu balu nung kapilan ya magbalik. E yu balu, alang makibalu. At ing kadua na pung kabaldugan, ya pin in a broader sense, it means our personal death, kamatayan. E tamu pu balu nung kapilan ta mate. Inya pin, magsadya kayu, ngana ning Ginu. Stay awake. Be alert. Uling e yu balu, e tamu balu nung kapilan tamu pu mate. Makasadya tamu kaya potang magbalik ing Ginu, o kaya potang mate tamu? Buri ye pu ing ligaya banua, ninung bisang miras banua kekayu? Bisa na ku ngeni. O pota bisa na kayu. Agyang aku e ku pa bisa. Pero balu yu pu, mig-retreat kami inyang Lunes anggang Huwebes. Masaya kaming mag-retreat, ikami nga Pampanga clergy. Napun pu, gatpanapun, beli ta ring metung ming kapatad a pari, i Father Aris de la Cruz, parish priest na ning Bahay Pari Candaba, mete ya. Line of four ya pa mu pu, kidney failure. Makalungkut, kasaya mi pa mu king Tagaytay, king kekaming retreat, o ini pu ing amanuan na ning Ginu. E tamu balu nung kapilan ta mako. Nya pin magsadya kayu, ngana ning Ginu. So lawen yu pu bayu ini, nanu ing ebanghelyo inyang milabas a Domingo. Panupaya yu pu ne, mag-review ku mung mag-review, bang kanita e yu pu kakalingwan. Ing ebanghelyo inyang milabas a Domingo, ya pin, "The greatest among you must be the servant of all." Ing pekadakila kekayu, ing pekamarangal dili, ya pin ing maging talasuyu yu. Service. At ita pang metung a Domingo, nanu ya pu ing ebanghelyo? Love of God and love of one's neighbor. Panupaya yu pu, pane kung mag-review. Uling ding amanu na ning Dios, "Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away." We will be judged according to the word of God. Inya pin pu pakamalino ku kekayu. E ya mu mabibie ing tau king tinape, nune king balang amanu na ning Dios a manibatan king asbuk ning Ginu. Nya pin pu, love of God and love of one's neighbor. Nung kaluguran me ing Dios, suyuan me. Kaluguran mu ring kapara mung tau, sumuyu ka karing kaparang tau. At linub ya pu king isip ku, ngana keng katekisim tamu, why did God create us? Obat lelangan na kata ning Dios, minye yang apat a sangkan ning Santa Iglesia, to know God, to love God, to serve God, and to be with Him in heaven. To know God. Inya pin pu king ebanghelyo ngeni, inyang ikit no retang mangmang, detang sinaling laru keng lual. Kabang alalu rening mangmang sasali lang laru, linub ya pu ing lalaking kakasal, dinatang ya, misara ing pasbul. At inyang magbalik la rening mangmang a babai, kakatuk la, buklat ya ing pasbul. Nanung sinabi na ning lalaking kakasal, ya pin i Jesus, makananu keng ibuklat, e ra kayu akikilala. E ra kayu akikilala. Buri na pung sabian ita, dening kakatuk, e ra mu na naman kakilala i Jesus. E ra kayu kakilala, ngana. Bakit? Uling e taya kilala ing Dios. We were created by God in order to know God. Do we really know God? Kakilala taya pu ing Apung Ginu? Nya pin ing mumunang sangkan, to know God, to love God. You can never love God if you do not know Him. Nya mumuna ya pu ing to know God, to love God. And if we really love God, we have to serve God. Ya pin pu ing milabas a ebanghelyo. Ing pekamarangal dili kekayu ya pin ing maging talasuyu yu. Bakit susuyu tamu? Minye ku pung limang sangkan inyang milabas a Domingo. Ba tamung susuyu tamu king Dios, ba tamung ipakit ing lugud tamu kaya. Kalupa yung miyasawa, ali? Uling mikalugud kayu, susuyuan ye ing metung at metung. Nya nung kaluguran taya ing Apung Ginu, suyuan taya, i-demonstrate taya ing love kaya by serving our fellow men. Nya dakal pu salamat karing susuyu. Ikayu pu keng obra yu, susuyuan ye ing Apung Ginu, ne? Nung e ko man susuyu keng parokya, sumuyu kayu keng obra yu. Potang susuyu kayu, samasnan yu. Nung ikayu politiku kayu, e ko mangurakut. Amen. Uling pinili na ko ning Dios para sumuyu king Dios at karing kaparang tau. At pota pung susuyu tamu, susundu tamu ing misyun na ning Apung Ginu, alikwan na king Santa Iglesia. Ditak la mu pu reng susuyu king Apung Ginu. Uling masakit ing susuyu king Apung Ginu, kalinguan mu ing sarili mu at dumalan kang kasakitan. Nya pin pala ditak lang susuyu, magsakripisyu ka. You have to deny yourself. So, number one, to demonstrate our love for God. That is why we serve Him. Number two, we continue the mission of Jesus. And number three, king kekatamung pamangyuyu, akilala de ing Dios. Number four, potang susuyu tamu, atin tamu pung atbusan. Atin tamung atbusan keti king yatu, ne pu? Inya pin susuyu ka, meka ding atbusan mu, ing asawa mu, ding anak mu, ding kakaluguran mu. And number five, we serve God to say, "Thank you, Lord." Potang susuyu ka, ya pin ing kapasalamatan mu king Dios. Karakal na binye keka, kaybat e me suyuan. At ngeni pu, ditak mu king ebanghelyung binasa ku. It is about the second coming of Jesus. It is about our personal death. Potang mete tamu, marap tamu king Apung Ginu. Manyad yang accounting. Nanu pung buri nang sabian ning ebanghelyung binasa ku? Ngana keni, inyang datang ya ing lalaking kakasal, ya pin i Jesus, matudtud la reng 10 dalaga. Magdala lang sulu, dening lima biasa la, maisip la, dening lima mangmang. Inyang bigla yang dinatang ing lalaking kakasal, ding limang mangmang, undap-undap la ding karelang sulu. Nanung sinabi ra pu keni? Idake yu kami king kekayung laru, uling matatda na la ring sulu mi. So, idake yu kami, ngarang makanyan karening maisip, dapot ngarang mekibat, magkang e makagyu kekatang ngan. Mayap a munta kayu saguli karing tindahan at sali kayu para kekayu. E da pu dinake. Nanung buri nang sabian niti? E da dinake itang karela. Potang marap tamu king Apung Ginu, kaybat manyawad yang kwenta kekatamu, neng misan pu atin tang kakulangan, ne? E tamu asabi king Ginu, "Ginu, saguli mu pu, paksabian ke ing asawa ku, mabie ya pa. Sabian ku kaya, idake na ku king keyang lugud, idake na ku king keyang kasalpantayanan, idake na ku king keyang pamanyuyu." E pu malyari. E tamu asabi king Ginu, "Saguli mu, Ginu, puntalan ke ing kaluguran ku, sabian ku kaya, idake na ing keyang lugud, idake na ing keyang mayap a dapat kanaku, idake na ing keyang pamamatawad, idake na ing keyang kayapan kanaku." E pu malyari. Why? Because we have our personal faith in God. Atin tamung kanya-kanyang talento, ya pin ing tutuking Domingong Ebanghelyo. Manyawad yang kwenta ing Dios kekatamu. At e ta malyaring sabian king Ginu, "Ginu, saguli mu, manyad kung lugud king kanakung kaluguran. Saguli mu pu, manyad ku king kasalpantayanan na ning kanakung kakaluguran. Idake na ku, saguli mu pu, Ginu." E pu malyari. Uling king bie tamu aldo-aldo, pakamalan kung kapatad, God has given us sufficient time. God has given us ample time here on earth to love God, to serve God. Inya kailangan kabang mabie tamu, luguran ta ne ing Dios, suyuan ta ne ing Dios, mamatawad tamu, gawa ta nang mayap, uling atin tamung personal judgment. Potang marap ta king Dios, e ta malyaring mandam lugud karening aliwa, even my brothers and sisters, e la makaandam lugud, kasalpantayanan, at pamanyuyu ku, e la pu malyaring manyawad kanaku, potang marap na ka king Apung Ginu. Inya pin atin tamung kanya-kanyang kasalpantayanan. Atin tamung kanya-kanyang pamanyuyu. Atin tamung kanya-kanyang lugud. Kutnan na ka ning Dios, "How much love have you given?" Inya pin samasnan tamu, atin tamung private and personal judgment. Amen. O potang mikulang tamu, kasi kabang mabie tamu, e ta sikasu ini. E tamu pu sisikasuan ing kaligtasan tamu. E tamu asabi king Ginu, potang makairap ta na kaya, "Ginu, saguli mu pu, simba na ku," ngana, ali pu e malyari. "Ginu, saguli mu pu, lugud na ku. Luguran ku ne ing pamilya ku, luguran ku ne ing asawa ku, luguran ku ring anak ku." E na pu malyari. "Saguli mu pu, tipa ku, tipa kung pasibayu. Kaybat sumuyu na ku." E pu malyari. Because God has given us ample time, sufficient time, kabang mabie tamu keti king yatu. E ka makapandam kasalpantayanan karing aliwa, e da ka paraman. uling atin kang sariling bie. Nya kaba pung mabie tamu, mag-share tana, e potang mete tana. Kabang mabie tamu, i-share tana ing lugud tamu. Kabang mabie tamu, i-share tana ing kasalpantayanan tamu. Kabang mabie tamu, ituki tana la ring aliwang tau king Apung Ginu. Mekad metung pu kareng kutang na ning Dios, pilan lang alapit mu king Apung Ginu? Migunam tamu pu ngeni. Pilan no mong alapit yu king Apung Ginu? O kaya, pilan nong alaut yu king Apung Ginu? Balansi taya. At keng tutuking Domingo, ing ebanghelyo tungkul ya keng the parable of the talents. Parable, talento. Luke chapter 12, verse 48. To whom much is given, much is required. And to whom more is given, more is demanded. E pu pante-pante ing binye na ning Apung Ginu kekatamu. Pero manyawad yang kwenta kekatamu, agpang king talentung pigkatiwala na kekatamu. Nya keng tutuking Domingo, 33rd Sunday, pasibayu pu tungkul ya king kapupusan. Migunam tamu, nanu ing binye nang talento ning Dios kekatamu? At ablasan na ka ning Dios agpang king depatan mu. Romans chapter 2, verse 6. Mangadi tamu, pasalamatan taya ing Dios king nanu man pigkatiwala na kekatamu. Dapot e tamu kakalingwan, manyawad ya pung kwenta, e mu kwentu, nune kwenta kekatamu. Amen. Ipasiag tamu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ginu para karing atyu busal tamu a e makasindi sulu para king panyatang ning Ginu. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ing tula ra mitda na uyab ning kabiguan at kalungkutan, ban ing Ginu sindyan nong pasibayu ding sulu ra at tairan na lang papunta king bangketi ning metung a lalung masayang yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ing kapanayan da mitda na uyab ning kayalan ustisya at pamanyaurak, ban ing Ginu sindyan nong pasibayu ding sulu ra at tairan na lang painturu king bangketi ning metung a bayung yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ing lugud na mitda na kapamilatan ning sama at pamisalungatan, ban ing Ginu sindyan nong pasibayu ding sulu ra at tairan na lang papunta king bangketi ning metung a maigit maganakang yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ing kasalpantayanan da mitda na at para karing kakapkap king maralumdum, ban ing Ginu sindyan nong pasibayu ding sulu ra at tairan na lang painturu king bangketi ning yatu na ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sira ta mata at matudtud na king kamatayan, ban ing Ginu sindyan neng pasibayu ing kekatang kapanayan at tairan na lang painturu king alang anggang karinan ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ginu mi, tairan mu ke ngan king dalan painturu king kekang bangketing alang kapupusan, a nung nu ke makisulu king tulang alang angga, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, kaniting Eukaristia, papasyag mi ing kamatayan na ning Ginu. Tanggapan mu ring ain a yayampang mi, at saupan mu keng tuki keyang mipnung lugud, uling Ginu mi ya manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangatau, pangimut at pangatyu. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ing kekang Anak, ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga, a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo mete, ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ding sablang obispu at pari, lalung-lalu na di Father Meg, Father Jasper, at Father Mark Anthony, ding sablang diakono, at ding sablang susuyu king Ginu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na i Father Aris. At itamu pu ngeni king katahimikan, ganakan tala ring kekatamung kaluguran a meyangu na bie, iyapse tala lagyu king katahimikan. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, o Ginu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie ampong mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Peace with you. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para pu king organisadung pamakinabang, tukyan tala reng CGC o usherettes nung nukarin tamu maglinya. By the hand ya pa murin pu at ala nang sasabing amen. Salamat pu. Manalangin tamu. O Ginu, king Eukaristiang pekisuluan mi ngeni keti, babayu mu ing kekaming bie. Kapamilatan ning kekang Espiritu, daptan mung masulung sumulung ing bie mu karing pusu mi, at papanatilian mu kaming tapat keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu, ipanalangin tala ring kekatamung kaluguran a meyaun na bie. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie ampong mengamate. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu ampong lugud. Sinese ming pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ya ing buklud mi karela. Pasalamatan da ka para karing sablang meyaun na bie ming pipumpunan, pengari, kapatad, kamag-anak, at ding sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya ring banal para karing meyaun na bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Mariang Indu ning Dios, panalangin mu la. San Jose, Ibpang talaingat, panalangin mu la. San Juan a talapaminyag, panalangin mu la. San Miguel, panalangin mu la. Banal a Anghel ning Dios, panalangin yu la. Santa Ana at San Joaquin, panalangin yu la. Ikayung banal a Apu at Ingkung, panalangin yu la. Santa Maria de la Cabeza at San Isidro Hortelano, panalangin yu la. Ikayung banal a miasawa, panalangin yu la. Santa Celia, San Luis Martin at Santa Teresita ning Niño Jesus, panalangin yu la. Ikayung banal a pamilya, panalangin yu la. Santa Rita at Santa Gianna Beretta Molla, panalangin yu la. Ikayung banal a ima, panalangin yu la. Santo Tomas More at San Manuel Morales, panalangin yu la. Ikayung banal a tata, panalangin yu la. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu la. Ikayung banal a miima, panalangin yu la. San Basilio Senior at San Basilio Magno, panalangin yu la. Ikayung banal a mitata, panalangin yu la. San Benito at Santa Escolastica, panalangin yu la. Ikayung banal a mikapatad, ipanalangin yu la. San Fernando at San Luis Ari, panalangin yu la. Ikayung banal a mikamag-anak, panalangin yu la. San Francisco at Santa Clara ning Assisi, panalangin yu la. Ikayung banal a mikaluguran, panalangin yu la. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, panalangin yu la. Ikayung banal a Pilipino, panalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino at Santa Gertrudes, panalangin yu la. Ikayung patulunan ding maldang kaladua, panalangin yu la. Ikayung sablang banal ning Dios, panalangin yu la. Ginu, malunus ka. Ginu, ikabus mu kami. King sablang sakit at kapanandaman. Ginu, ikabus mu kami. King kakaluluan at masipit a pamangailangan. Ginu, ikabus mu kami. King kailan masabal at pakamal. Ginu, ikabus mu kami. King alang anggang kamatayan. Ginu, ikabus mu kami. King alang kapiadyan a kamatayan. Ginu, ikabus mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan na la sana ning sulu mung alang angga. Manatili la sa king katahimikan. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Announcement, HRP Restoration Raffle for a Cause Part 2. So buy your tickets now. One big community, all are winners, one for 100 pesos only. Ing first prize pu, 50,000, second prize, 30,000, and third prize, 10,000, plus 10 consolation prizes of 1,000. Tickets are available at admin and ministerial office and every Sunday at the parish patio. Raffle draw will be on December 31, 2023. And prayers for our beloved departed loved ones. Magsisimula po ito ang pagdarasal natin sa mga mahal nating yumao, November 1 up to November 30. Ang prayer envelopes po ay matatagpuan sa side altar, sa side ng ating altar. Maaari po ninyong ihulog ito kasama ang pangalan ng mga mahal natin na yumao. Ihulog po sa tumba, intention box for the dead, sa harap ng crucifix ni Jesus. Fundraising sale at ang patio. Muli po, meron tayong tinitindang embutido, tidtad, at miyaliwa pa. E gana-gana, potang makasobra tamu pu, bibili tala king restoration ning pisamban. Pasibayu pu, i Jesus magbalik yang pasibayu, e tamu pu balu nung kapilan. Makanyan mu na naman pu ing kekatamung kamatayan, e tamu balu nung kapilan. Nya magsadya, ing pamagsadya pu aldo-aldo, e mu potang malapit tanang mate. So potang itamu makota na keti king yatu, marap tamu king Apung Ginu, manyawad ya pung kwenta. At potang manyawad yang kwenta, itamu asabi, idake mu ku king kekang kasalpantayanan, nga mung makanyan, e na pu malyari. Idake mu ku, amu, king kaluguran mu, king lugud, king pamanyuyu, king dapat a mayap, e pu malyari. Nya atin tamung kanya-kanyang kasalpantayanan at depatan a mayap. So, every day, aldo-aldo, magsadya tamu. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Talakad tamu para king final blessing. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.